צאלט מען אויף ל' ט' עמוד ב', וטרית שאינה טריפה, ורצועה שיש בה דגים, towards the bottom, דריי שורות פון אונטן, געשטאנען די משנה, וטרית שאינה טריפה, ורצועה שיש בה דגים, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, מאן דחודש ליכט sponsor רבי צבי די פולמאן נשמת זיין טאטע רבי זייער זישע בן רבי משה אירי עליו השלום. So again, די טרית שאינה טריפה. ביסט גערעכט. מ'וועט עס דארפן fix ן. מ'וועט אויסזאגן next מארגן וואס די נייע sponsor פון די חודש איז I'm sorry I messed up, צבי אידא you got a freebie, you might have to adjust your payments. So טרית שאינה טריפה ורצועה שיש בה דגים, היות מ'צושניידט עס נישט אויף פיצי פיצי שטיקלעך, מ'קען נאך זען כאילו ס'איז גאנץ, ממילא ווייסט מען אז ס'קומט פון א כשר'ע פיש. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, איזוהי טרית שאינה טריפה, וועלכע, וויאזוי ווייסט מען וועלכע טרית איז נישט צו שטארק צוהאקט, in other words, ווי שטארק צושניטן איז נישט צופיל אז מ'קען נאך זעהן וועלכע פיש ס'איז פון וואו ס'קומט. כל שראש שדרה ניכר, וואס כל שראשה ושדרה ניכר, טאמער מ'קען זעהן פון יעדע פיש די קאפ און די שדרה אז ס'גאנץ, מ'קען זעהן פון וואו ס'קומט, ווייסט מען אז ס'האט זיך נישט אויסגעמישט קיין טרייפענע פיש מיט דעם. ווייל רש"י זאגט די טמא'נע פיש, א אינטערעסאנטע זאך, די טמא'נע פיש, די נישט כשר'ע פיש איז די קעפ שפיציג, זיי האבן נישט קיין שדרה, די כשר'ע האבן א שדרה און די קאפ איז round. און אויב דו דערקענסט די סימנים ווייסטו אז ס'כשר. אבער דאס איז קלאר. ביי פיש, אויב ס'דא סנפיר וקשקשת, fins און scales, איז עס זיכער כשר. אפילו ווען זיי האבן נישט, קען מען נאך אלץ דערקענען דורך די סימנים, טאמער זיי האבן שוין מער נישט די פיש און די scales, עס האט די קאפ און די שדרה, קען מען זיך פארלאזן אויף דעם. ברענגט אז רב אלישיב האט אים געפרעגט אויב מ'זעט היינט נייע פיש וואס מ'האט נישט געזען ביז דעמאלטס, like נייע specimens פון פיש וואס מ'האט נישט געזען ביז די יעצטיגע דורות, און זיי האבן שפיציגע קעפ, און זיי האבן אויך סנפיר וקשקשת. So דו זאגסט אז די רינדעכדיגע קעפ איז א סימן כשר, וויאזוי קען זיין א שפיציגע קאפ מיט סנפיר וקשקשת? האט ער אויסגערופן מיט א קלארקייט און געזאגט אזוי, סנפיר און קשקשת, fins און scales, דאס איז די קלארסטע שטערקסטע סימן וואס נאר דא אין די וועלט. In other words, if you have this, you're kosher. די פראבלעם איז ווען דו האסט נישט די צוויי, דעמאלטס קענסטו דיך פארלאזן אויף די אנדערע צוויי סימנים, אויף די טאמער ס'האט א שדרה און א רינדעכדיגע קאפ. Correct, so that's that's good enough. בקבוקים וואס הערינג איז נישט, וואס הערינג איז א פיש, איז קענסט עס לייגן אויפן דיש. So ממילא טאמער דו האסט נישט קיין אנדערע סימנים, האסט נישט די סנפיר וקשקשת, קענסט דיך פארלאזן אויף די אנדערע צוויי סימנים. די אנדערע צוויי סימנים זענען because we know for sure that they are אסור kosher, they really do have. Based אויף די גמרא ווי מען האלט יעצט, it sounds like it's fully certified kosher. נאר בדרך אגב, די. בדרך אגב, אין די גמרא אין מסכת נדה דף נ א עמוד ב' זאגט א כלל גדול, אז יעדע פיש וואס האט fins, וואס האט קשקשת, קענסטו זיין זיכער אז ס'האט סנפיר. די fact that it has the scales מיינט אז ס'האט זיכער די סנפיר די פליס פעדערן, די fins, אבער די וואס האט fins איז נאכנישט קיין ראיה אז ער האט קשקשת. פרעגט די גמרא דארטן אויב אזוי, טאמער קשקשת איז such a strong סימן, ווער דארף האבן סנפיר? וואס פעלט אויס די סנפיר בכלל? און די גמרא'ס תירוץ איז, יגדיל תורה ויאדיר. דאס איז די תירוץ פון די גמרא. Fins איז וואס מען שווימט מיט, scales איז like. Scales is on the skin and fins are on the top of the back. So okay, that's one מהלך. נאר די תפארת ישראל אויף אונזער משנה זאגט, ער ווייסט נישט פארוואס מ'איז אזוי מיקל וועגן sardines. מ'זעט דא אז ס'דא א פיש וואס איז חילוק, וואס הייסט חילק, מ'טאר עס נישט קויפן פון א גוי. פארוואס טאר מען עס נישט קויפן פון א גוי, even though ס'איז א כשר'ע פיש? ווייל ס'קומט מיט מיט עס טרייפענע פיש. זאגט ער די זעלבע זאך איז מיט sardines, איי אז דו קוקסט אמאל וויאזוי מ'כאפט sardines, מ'כאפט צענדליגע טויזענטער אויב נישט כ'ווייס נישט הונדרעטער טויזענטער אויף אמאל, די נעץ וואס קומט ארויף די sardines איז א קליינע פיש, ס'קומט ארויף אזויפיל ס'איז נישט מעגליך ס'זאל נישט זיין דארטן אריינגעמישט קיין טרייפענע פיש, אוי ואין פוצה פה ומצפצף קיינער זאגט נישט אז ס'דא א פראבלעם it should be a real issue. ווייל די מנחת יצחק שרייבט אז די ירושלימ'ער רב, ס'איז שוין נתפשט געווארן די היתרים בעולם און nobody complains מחמיר צו זיין, זאגט ער קען זיין ווייל די שאלה פון טמאים פארלאזט מען זיך אז נאכדעם וואס מ'גייט דערקענען די סנפיר וקשקשת, מ'קען דערקענען די scales אויף די פיש ממילא קען מען מיקל זיין. אבער ס'איז נאך אלץ דא א issue פון אויסמישן טרייפענע oil אריין אין די sardines, זאגט ער even though מ'שרייבט pure olive oil it sounds like מ'ווייסט מיט א פעסטקייט ס'איז זיכער, מ'מישט נאך אויס plenty, מ'טרעפט נאך אז מ'מישט אויס טמא'נע oil, און ממילא דארף מען האבן א פראבלעם. דארף מען מחמיר זיין. און דער לבושי מרדכי ברענגט, זיין שווער דער צדיק, ער שרייבט נישט ווער דאס איז, האט געגעסן sardines, ווען ער האט געהערט אז בית צדיקים וגאוני ארץ האבן נישט מורא געהאט דערפון, ממילא האט ער זיך פארלאזט אויף דעם. נאכדעם איז ארויס א rumor אז ס'איז דא א פראבלעם מיט sardines, ס'איז דא א חשש פון שמן טמא, מ'דארף מחמיר זיין, האט. האט יעדע ערליכע איד געסטאפט עסן, מ'האט זיך געפירט מיט א חומרא דערפון. ווייל לכאורה ווען ער שרייבט דארטן כל גאוני ארץ, לכאורה איז referring צו די צאנזער רב. און ווייל די ס'איז ידוע אז די צאנזער רב האט געגעסן sardines, ער האט געהערט אז ס'דא א rumor אז ס'דא א פראבלעם דערפון, האט ער געזאגט מרוב צער, איין מאכל האב איך גערן געהאט, כ'האב ליב געהאט איין מאכל, און דאס האט מען מיך אויך צו, דאס וויל מען מיך אויך צונעמען, אבער פון דעמאלטס און ווייטער האט ער מער נישט געגעסן קיין sardines. די מנחת יצחק ענדיגט צו, אז עם כל זאת איז מפורסם אז ס'איז נאך אלץ עולה על שלחן מלכים אויף רבנים'סדיגע טישן אן קיין השגחה, און מ'דארף עס פארשטיין. ענדיגט ער צו, אז אין איטאליע האט א גרויסע קאמפאני וואס מאכט sardines באקומען א major fine ווייל זיי האבן געזאגט ליגנט, זיי האבן געשריבן אז ס'איז pure olive oil, למעשה איז געווען פון א טרייפענע פיש, און ממילא האבן זיי זייער שטארק געקנס'עט, אבער וואס זעהן מיר פון דעם אז אפילו בזמנינו היום דארף מען נאך אלץ האבן השגחה, מען שרייבט ס'איז א כשר'ע פיש, מען דארף נאך אלץ מורא האבן, קען זיין ס'קומט פון א טרייפענע פיש. now די היינטיגע צייטן איז די פראבלעם אפילו גרעסער, ווייל די sardines וואס אונז האמיר איז אן ביינער און אן skin, מען קען נישט זעהן נישט קיין scales, נישט קיין fins, קענסט גארנישט זעהן, האסט שוין נישט די סימן פון קשקשת, ממילא we're back to די שאלה, די original שאלה, קען זיין ס'האט זיך אויסגעמישט מיט טרייפענע פיש, דארף מען אכטונג געבן ס'זאל זיין דווקא מיט א השגחה. דארף השגחות. טאמער ס'האט א השגחה קען מען זיך פארלאזן, ס'דארף האבן השגחה. נאר ואיזו צואה שיש בה דגים, וועלכע סארט פיש יויך האט פיש אין דעם, כל שכלבית אחת או שתי כלביות, טאמער ס'דא איינס אדער טרייפענע פיש, שוטטות בו, וואס שווימען דארטן ארום קענסטו אננעמען אז די פיש וואס איז אינעווייניג די צעשניטענע פיש איז כשר'ע פיש. so די סימן איז טאמער ס'דא איין טרייפענע פיש אדער צוויי טרייפענע פיש, זיי קענען נישט survive ן אין גוי'אישע און טרייפענע מריות, ממילא קענסטו פארלאזן אז ס'איז געווען כשר. מ' עמוד א'. זאגט די גמרא השתא כלבית אחת אמרת שרי, אויב דו זאגסט איינס איז גענוג צו כשר'ן, שתי כלביות מיבעיא, זאגסט one or two, if one is enough איז זיכער צוויי גענוג, ס'איז א קל וחומר, פארוואס דארף די ברייתא זאגן אדער צוויי, בכלל מאתים איז מנה, אויב איינס איז גוט איז זיכער צוויי גוט, גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין סתירה, כאן בפתיחות ווען די ברייתא זאגט מ'דארף האבן צוויי רעדט מען ווען ס'איז דא צוויי אפענע, ס'איז דא אפענע barrels, אויף אזא פאל גייט נישט איינס זיין גענוג ווייל ס'איז מעגליך אז קען זיין די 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 כלבית איז אריינגעפאלן from outside, נישט אז ס'האט געלעבט inside די דזשאר, ס'איז אריינגעפלויגן, ס'איז געווען אפן, ס'האט גערעגנט he jumped in. אבער כאן בסתומות ווען ס'איז אינגאנצן sealed, אויב אזוי קענסטו דיך פארלאזן נאר מיט איינס אפילו. אויב ס'איז sealed ווייסטו דער כלבית איז געווען inside קענסטו דיך פארלאזן אויף דעם, that's gonna be enough צו זיין מתיר צו זיין. בדרך אגב מ'רעדט וועגן די כלבית אחת שוטטת בו, אז איין טרייפענע פיש, איין פישל שווימט דארטן ארום, ס'דא פארשידענע פיש וואס האבן literally די כח צו פילטערן. so מען קען עס נאכקוקן, ס'דא פיש וואס האבן א power צו פילטערן וואסער. געשטאנען אין די צייט. זיי זיי בלאזן ארויס, I don't know if they filter. Swallow. But do they filter the water? די הערינג בלייבט אינעווייניג. איך פרעג אויב די שמוץ בלייבט אינעווייניג. Okay, okay. אבער אז זיי ברענגען catfish clean, they scrub, they eat the garbage, they don't filter the water. זיי נעמען נישט אריין וואסער, זיי עסן די שמוץ פון די bottom, די מויל איז אויף די bottom ביי די catfish, שפריצט עס ארויס, עס נישט קומט ארויס פון די אנטענע. ס'האט דאך א לאך פון אויבן שפריצט ארויס וואסער. כ'האב נישט קיין access צו די אלע כלים, פארשטייסט? על כל פנים אין די צייטונגען יארן צוריק האבן זיי געברענגט אז איינער איז געווען א חכם, ער האט עס אריינגעלייגט אין די מקווה, ער האט געוואלט פילטערן די מקווה, האט ער אריינגעלייגט אפאר אזעלכע פיש, און די חשבון איז געווען אז ער גייט עס ער גייט מאכן תשליך אין די מקווה, אז ער גייט עס ארויסנעמען פאר די עולם קומט, מה עשה הקדוש ברוך הוא, עפעס א חכם איז אנגעקומען פאר פארטאגס, און ער האט געטראפן ומצא כלבית אחת שוטטת בו, ס'איז ארומגעפונען דארטן איין פיש, זעהט אויס די וואסער איז געווען כשר. איתמר האט מען געלערנט. רב הונא אמר רב הונא זאגט, אין אז די די תריס ווערט נישט מותר באכילה עד שתהא ראשה ושדרה ניכר, מען זאל קענען זעהן סיי די קאפ plus די spine. רב נחמן אמר עס פעלט נישט אויס ביידע, או ראש או שדרה, איינע פון די צוויי סימנים איז גענוג, ס'פעלט נישט אויס ביידע. וואס איז רב עוקבא בר חמא האט רב עוקבא בר חמא געפרעגט א קשיא פון אונזער אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת חולין איבער דגים ווען די סימנים פון דגים כל שיש בו שיש לו סנפיר וקשקשת fins or scales and scales איז עס א איז א ראיה אז ס'איז טהור. now אויב דו זאגסט ראש און שדרה זענען א סימן טהרה ביי פיש פארוואס רעכנט מען נישט אויס ראש שדרה סנפיר וקשקשת? It sounds like only סנפיר וקשקשת are די כשר'ע סימנים, פארוואס זאגט רב הונא און רב נחמן איינס אדער צוויי איז א גוטע סימן, לכאורה זעהן מיר ס'דארף זיין סנפיר וקשקשת. אמר אביי האט אביי געזאגט, כי תניא ההיא אזוי האט מען פריער געזאגט בשם רב אלישיב, בערא ופלמידא דדמו רישייהו לטמאים, זייערע קעפ זעען אויס אזוי ווי די טרייפענע פיש, ווייל זיי האבן שפיציגע קעפ. אויב אזוי פאר זיי איז נישט גענוג די סנפיר וקשקשת, מען דארף האבן מער פון דעם, פאר זיי איז נאר גענוג מיט סנפיר וקשקשת, since they don't have די סימן אויף די heads, ממילא דארפן זיי האבן די אנדערע סימנים פון סנפיר וקשקשת. אמר רב יהודה משמיה דעולא, מחלוקת מחלוקת פון רב הונא און רב נחמן, טאמער סדארף זיין צוויי סימנים די קאפ מיט די שדרה אדער נאר איינס, איז דווקא לטבל בצירן, דאס איז נאר לגבי איינצוטונקען אין די פיש יוך, אבל גופן צו עסן די actual פיש, דברי הכל אסור איז יעדער איינער מודה אז ס'אסור עד שיהא ראש ושדרה ניכר ביידע זאלן זיין ביידע סימנים זאלן זיין. אמר רב זירא, מריש הוו מטבלינן בצירן, אנהייב פאר איך בין געווען אזא so knowledgeable, פלעג איך איינטונקען אין די פיש יוך פון די טריס, על פי סימן אחד אדער די קאפ אדער די שדרה, ווייל איך האב געמיינט אז רב הונא און רב נחמן שלאגן זיך נאר אריין לגבי די actual עסן די פיש, אבער לגבי די פיש יוך איז אפילו רב הונא אויך מודה איין סימן איז גענוג. אבער כיוון דשמענא להא דאמר רב יהודה משמיה דעולא, איינמאל כ'האב געהערט די מימרא וואס רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון עולא אז מחלוקת איז נאר לטבל בצירן, די גאנצע מחלוקת איז נאר לגבי איינטונקען, אבל גופן צו עסן די actual פיש, דברי הכל אסור איז יעדע איינער מודה אז ס'אסור עד שיהא ראש ושדרה ניכר מען דארף האבן ביידע סימנים, בצירן נמי לא מטבלינן האב איך אויך נישט אפילו איינגעטונקען, ווייל איך דארף ס'זאל זיין ביידע ווייל איך האלט אזוי ווי רב הונא אז ס'דארף זיין ביידע סימנים. אמר רב פפא, הלכתא, די הלכה איז אז די ציור פון די תריס איז נאר מותר עד שיהא ראש ושדרה ניכר של כל אחת ואחת, every single פיש וואס ליגט דארט אין די barrel דארף מען קענען זען סיי די קאפ סיי די שדרה, נאר אזוי וועט עס זיין מותר. תוספות איז מסביר פארוואס טאקע זאל זיין א הוה אמינא אז די פיש יויך זאל זיין לייכטער ווי די עצם פיש, זאגט תוספות אז ביי די פיש יויך היות ס'דא די דין ביטול, קען עס ביי whatever די level איז, one אין שישים, ביטול ברוב, whatever it should be קען עס בטל ווערן. מה שאין כן ביי די פיש אליינס, היות ס'איז א בריה, א בריה ווערט נישט בטל אפילו באלף, קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט חתיכות שיש בהן סימן, די שטיקלעך פיש וואס האבן א סימן טהרה, בין בכולן, סיי טאמער אלע שטיקלעך האבן א סימן, בין במקצתן אפילו א חלק, ואפילו באחד ממאה שבהן אפילו איינס פון הונדרעט האט א סימן כשר, לאמיר זאגן מ'זעט אביסל fins, כולן מותרות זענען אלע מותר. ומעשה בעובד כוכבים אחד, ס'געווען א מעשה ביי א certain גוי, שהביא גרף של חתיכות, ער האט געברענגט א גאנצע barrel פון כשר פון פיש, ונמצא סימן באחת מהן, מ'האט געזען א סימן טהרה ביי איינע פון די פיש. והתיר רבי שמעון בן גמליאל את הגרף כולו, רבי שמעון בן גמליאל האט מתיר געווען די גאנצע barrel, זעהן מיר אז א סימן אין איין שטיקל פיש גייט מען זיך פארלאזן אויף אלע אנדערע, so פארוואס ביי די טריס פיש האט רב פפא געזאגט ניין מען דארף האבן א סימן ביי every single פיש? תרגמא רב פפא האט רב פפא געענטפערט כשחתיכות שוות, מען רעדט וועגן מען קען צוזאמשטעלן אלע שטיקלעך און מען וועט זעהן ס'איז ממש איין גאנצע פיש, אלע פיש, אלע שטיקלעך זענען פון איין פיש, און you put it together like a puzzle, so א הונדרעט pieces and you have all hundred pieces, ממילא אפילו דו האסט נאר א סימן פון scales אויף איין קליינע שטיקל, גייט שוין די גאנצע פיש זיין מותר. אבער טאמער האסטו שטיקלעך that don't match up to one piece, דעמאלס דארף מען האבן די עקסטרע סימן אויף יעדע שטיקל, ווייל מען האט מורא קען זיין מען האט אריינגערוקט דארטן טרייפענע שטיקלעך. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב ס'איז ממש ווי א puzzle, like there's like no better proof than that, מאי למימרא וואס איז די חידוש? ס'איז דאך קלאר אז אויב איז דא א סימן טהרה ביי איינער פון זיי איז זיכער מותר, אלע זענען מותר, ווייל ס'איז ממש ווי א פאזל. זאגט די גמרא, מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען ניחוש דילמא איתרמי, קען זיין ס'האט זיך פונקט געמאכט א שטיקל that fits into the puzzle און מ'זאל דארפן האבן א סימן אויף יעדע איינס אפילו ווען מ'מאכט א פאזל צוזאמען, אסאך מאל push ט מען אריין א שטיקל it's not in the right place but it could somewhat almost fit in, קא משמע לן לאזט מיך די ברייתא הערן ניין מ'האט נישט מורא פון דעם, טאמער איז דא א סימן טהרה ביי איינע פון זיי איז די גאנצע barrel מותר. ההוא ערבא דצחנתא דאתא לסיקרא, ס'איז געווען א שיף פול מיט פיש וואס האט געהייסן צחנתא, ס'איז אנגעקומען צו די שטאט סיקרא, נפק רב הונא בר חיננא, איז רב הונא בר חיננא געגאנגען to check out the goods, וחזא בההוא קלפא, ער האט געזען דארטן עפעס fins אויף די וואנט צו וואס, אויף די floor, ושרי האט ער מתיר געווען אלע פיש פון די שיף, ער האט געזען אביסעלע fins און ער האט אלעס מתיר געווען, סתם א אינטערעסאנטע זאך, מען זעט אז די וועלט איז א עולם הפוך, right? א driveway איז ווי מען park ט, און א parkway איז ווי מען פארט, א shipment קומט אין א truck, און cargo קומט אויף א שיף, אינטערעסאנטע זאך, פארשידענע זאכן, אבער דא זעט מען די פיש איז אנגעקומען אויפן פיש, און מען האט געטראפן דארטן אביסעלע fins. נו, go ahead. אה, דאס איז די, איך האב געזאגט די אמת, איך האב אויך געוואוסט דא נאך א זאך, איך האב אויך נישט געדענקט, ממילא בין איך געבליבן שטיל. okay, fine, different מהלכים פאר different people. אמר ליה רבא, האט רבא געזאגט צו רב הונא בר חיננא, איך האב נאך איינס, איך האלט נאך איינס אויף, איך ווייס נישט זאגן אויף. אי מי איכא דשרי כי האי גוונא באתרא דשכיחא קלפא, איז דען דא איינער וואס מאכט אויף אזא אופן, מען האט נאר אביסעלע fins מעגליך אז רוב פיש זענען טמא, ס'איז דא איין פיש וואס איז געווען טהור און זיינע fins האבן זיך ארויפגעכאפט אויף די וואנט, וויאזוי קען מען מתיר זיין די גאנצע shipment? נפק שפירא דרבא ואתא, האט מען ארויסגענומען די שופר און געזאגט מוריי ורבותי אזוי ווי יעלה ויבוא, די גאנצע עולם קלאפט צוזאם, רבא האט געזאגט די פיש פון דער שיף איז אסור, פארוואס? ווייל מען קען טאקע זיך נישט פארלאזן אויף דעם. שפירא דרבינא בר חיננא, די גבאים פון רב הונא בר חיננא האבן ארויסגענומען זייערע שופרות, ושרו זיי האבן עס מתיר געווען, so it was a regular טומל day, the first day אין לעיקוואוד זמן, יא איינער האט געשריבן מותר, איינער האט געשריבן אסור, א regular אידישע situation. מ'קוקט זיך אריין די explanation אליינס אויך. Correct. אמר רבי ירמי' מדיפתי, לדידי אמר לי רב פפא, מיך האט רב פפא אליינס געזאגט אז כי שרא רב הונא בר חיננא, ווען רב הונא בר חיננא האט מתיר געווען די פיש אין די שיף, איז נאר געווען נישט צו עסן די actual פיש, נאר בצירן נאר צו איינצוטונקען די ברויט אין דעם, אבל בגופן צו עסן די פיש אליינס לא האט מען נישט מתיר געווען. איינער וואס דינגט זיך מיט דעם, אמר רב אשי לדידי אמר לי רב פפא, פריער געווען רב פפא, יעצט רב פפא, כי שרא רב הונא בר חיננא, ווען רב הונא בר חיננא האט מתיר געווען די פיש פון די שיף, איז אפילו בגופן, אפילו צו עסן די actual פיש. ואנא, זאגט ער, לא מייתי אסרינן, איך וויל עס נישט אסר'ן, איך רב אשי זאג איך וויל עס נישט אסר'ן, ווען מ'האט געטראפן די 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 פינזל אין די שיף, דקאמר לי רב פפא, ווייל רב פפא האט למעשה געזאגט אז ס'איז מותר, ולא מישרא שרינן, איך וויל עס אויך נישט מתיר זיין, דאמר רב יהודה משמיה דעולא, אז מחלוקת איז דווקא לטבל בצירן, נאר איינצוטונקען איז די מחלוקת, אבל בגופן, ווען מ'רעדט וועגן די פיש אליינס, דברי הכל איז יעדער איינער מודה ס'אסור, עד שיהא ראש ושדרה ניכר של כל אחד ואחד פון די אויסגעמישטע פיש, איז משמע מ'דארף מורא האבן וועגן אויסגעמישטע טרייפענע פיש. יתיב רב חיננא בר אידי קמיה דרב אדא בר אהבה, רב חיננא בר אידי געזעצן פאר רב אדא בר אהבה, ויתיב וקאמר געזעצן ער האט געזאגט, עובד כוכבים שהביא אריבה, א גוי וואס האט געברענגט א קליינע שיף, מלאה חביות, פול מיט פעסער פון דער ציר פון דער פיש יאך, ונמצאת כלבית אח באחת מהן, מ'האט געטראפן אזא טרייפענע פיש וואס איז א סימן פון טהרה אז די פיש יאך איז מותר, און ס'האט דארטן ארומגעשווימען, האט ער געזאגט אזוי. פתוחות, טאמער ס'איז אפען די barrels, כולן מותרות זענען אלע מותר, ווייל מן הסתם היות אין די חבית איז געווען א כלבית, מסתמא געווען נאך כלביות אין די אנדערע barrels, נאר זיי זענען ארויסגעטאנצן אפילו דו זעסט עס נישט קענסטו פארלאזן ס'איז מסתמא געווען. סתומות, אויב ס'איז אינגאנצן געסילט די barrel, היא מותרת, די barrel וואס איז געסילט קענסטו טאקע מתיר זיין, וכולן אלע אנדערע חביות אסורות זענען אסור, ווייל די פאקט אז ס'איז דא א כלבית אין די barrel מיינט נישט אז אין די אנדערע זענען געווען. דא איז עס פארמאכט, דא ווייסט עס דא א כלבית קענסט דיך פארלאזן, אלע אנדערע האסט נישט קיין proof קען מען נישט מיקל זיין. אמר ליה האט רב אדא בר אהבה געזאגט צו רב חיננא בר אידי, מנא לך ווי נעמסטו די להלכה, וויאזוי ווייסטו די כלל ס'ווענדט זיך טאמער ס'איז פארמאכט אדער אפען, האט ער אים געענטפערט, מתלתא קראי שמיע לי, איך האב עס געהערט פון דריי פסוקים, אין other words, דריי פון די גרויסע חכמים, די גדולי דורי האמוראים פון יענע דור, וואס זענען equal אזוי ווי ס'וואלט געשטאנען א פסוק, ווער זענען די דריי? רב, ושמואל ורבי יוחנן, since די דריי האב איך עס געהערט פון אלע דריי, נעם איך עס אן אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, I'm taking it as a fact, אזוי איז די הלכה, טאמער ס'איז פארמאכט איז יענע barrel מותר, טאמער ס'איז אפען זענען אלע מותר. אמר רב ברוינא אמר רב, קרבי דגים ועיברן, די פעטס פון די פיש און די אייער פון די פיש, אין נלקחין אלא מן המומחה, טאר מען נאר קויפן פון א מומחה. אין other words, ווער, וואס מיינט א מומחה? איינער וואס איז א בקי, ער ווייסט וועלכע מינים זענען כשר. אנדערע פוסקים לייגן צו, נישט נאר ס'איז גענוג ער זאל זיין א מומחה וויסן וואס איז כשר און וואס נישט, ער זאל אויך האבן א חזקה אז ער איז א ערליכע איד מיט כשרות, ער איז careful מיט כשרות. פארוואס? ווייל די עם הארצים זענען חשודים אז זיי קויפן פון גוים, they flip it as officially אז ס'איז כשר, even though זיי קענען זיין א מומחה ביז מארגן, but טאמער זיי זענען נחשד קען מען זיך נישט פארלאזן אויף זיי. רש"י איז מעורר, מ'דארף זיין א בקי אין די מציאות פון די דגים, ווייל מ'קען זיין א גרויסע ירא שמים, אבער טאמער ווייסט ער נישט די מציאות הדבר, קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם. ס'איז אינטערעסאנט, ס'איז דא א השגחות היינטיגע צייטן פון גאר ערליכע רבנים, אבער טייל פון זיי are very not knowledgeable, זענען נאך פון די פריערדיגע דורות און they don't know the today's sophistication, און און מ'קען זיך נישט פארלאזן, ס'איז א פראבלעם. So איינער פון די גרויסע גרויסע sophisticated בעלי מכשירים, האט רבי דוד שמואל פרעגט אים אלע זיינע שאלות, א ליטווישע רב אין לעיקוואד, האט ער אנגעזאגט אויף א certain product, לאמיר זאגן, לאמיר זאגן אלס א משל קאווע, ס'איז נישט קאווע, לאמיר זאגן קאווע, לאמיר זאגן די regular קאווע האט נישט קיין, אה, אונז האבן Mister קאווע דא, I'm sorry, Folgers האב איך דא, anyway, אבער לאמיר זאגן די regular קאווע דארף נישט, האט נישט קיין הכשר, די flavored one האט יא א הכשר. די elephant one האט א הכשר. You're very in tune, I know there was a conversation here, מענין לענין באותו ענין, אבער על כל פנים האט ער געזאגט אז ער וואלט מער געגעסן די וואס האבן נישט די הכשר ווי דער וואס האט יא די הכשר, since ער פארלאזט זיך נישט אויף די הכשר און די זאכן דארפן האבן א הכשר, דער וואס האט נישט קיין הכשר ווייסט ער, לאמיר זאגן די non flavored קאווע ווייסט ער דארף נישט האבן קיין הכשר, he feels very comfortable, but די flavored one וואס האט א הכשר און he doesn't trust עס ביים מכשיר, נישט ווייל ער איז נישט קיין ערליכע איד, ער איז א ערליכע איד, ער קען זיך נישט אריינלייגן אין די ענינים, ער איז א עלטערע איד, ער איז א ניינציג יעריגע איד, ער וואלט מער געגעסן די וואס האבן נישט די הכשר ווי די וואס האבן יא די הכשר. ווי זענען מיר דא פארקראכן? Thank you. רמי ליה עולא, האט עולא געפרעגט א קשיא לרב דוסתאי דמן בירי, צו רב דוסתאי פון די שטאט בירי, מדקאמר רב, היות רב האט געזאגט קרבי דגים, די inside פון די פיש, ועוברן און די אייער, אין נלקחין אלא מן המומחה, קען מען נאר קויפן פון די מומחה, מכלל קומט אויס פון דעם, דדג טמא אית ליה עובר, האט א issue פון אייער, האט אייער. But ורמינהו איך האב די פרעגן א סתירה. So האבן געלערנט אין א ברייתא דג טמא, דער דג טמא משריץ, in other words, he gives birth in the stomach, די קינד ווערט געבוירן פון די מאמע'ס בויך, א טמא'נע פיש געט די מאמע ארויס אזוי ווי להבדיל א מענטש צו להבדיל א בהמה געט ארויס נישט קיין אייער, די אלעס גאנצע פישלעך, דג טהור מטיל ביעים און די קינדער קומען ארויס פון די אייער. זעהן מיר אז א דג טמא האט נישט קיין האט נישט קיין אייער. פארוואס האט רב געזאגט מען רעדט וועגן די רויג, אויף ענגליש הייסט עס roe, R-O-E, וואס מען קויפט פון די גוים, דארף עס זיין דווקא מן המומחה, there is no way ס'זאל זיין די גוי'אישע טמא'נע פיש זאל האבן אייער. זאגט די גמרא, האט רב דוסתאי געזאגט, סמי מכאן עוברה, מ'איז גערעכט, מעק אויס די ווארט, היות די דגים טמאים האבן נישט קיין אייער דארף מען עס נישט קויפן פון א מומחה. רב'ס הלכה איז נאר לגבי די קרבי דגים, לגבי די קישקעס, די אייער ביסטו גערעכט דארף מען נישט קויפן פון א מומחה. אמר ליה רב זירא, האט רב זירא געזאגט, לא תסמי, נעם נישט ארויס די ווארט עוברן, ווייל תרווייהו, סיי כשר'ע פיש, סיי טמא'נע פיש האט די גמרא צוגעטראפן צו שיעה'ם תירוץ, מטילי ביעין און לייגן אייער. אלא וואס דען איז די חילוק, שזה די ריינע פיש משריץ מבחוץ, די אייער, נאכדעם וואס ער האט געלייגט די איי, ס'האט געענדיגט fully develop ן, ער לייגט ארויס די איי אינדרויסן און ס'ווערט געבוירן אין די זאמד. אבער וזה די טמא'נע פיש משריץ מבפנים, ס'האט אייער, אבער it gives birth, די איי hatches inside די stomach און זיי גייען ארויס לעבעדיגעהייט פון די מאמע'ס בויך, דאס מיינט ער שדג טמא משריץ inside נישט outside, ס'הייסט ביי א דג טמא ווען די מאכט גייסט אויפשניידן א דג טמא גייסטו טרעפן דארטן אסאך אסאך נישט possible אסאך אסאך אייער, אויף ענגליש הייסט עס caviar, K-A-V-I-A K-C-A, אויף אידיש און K-S-E די זעלבע, C-A-V-I-A-R, און כ'האב געטשעקט אנליין, ס'איז דא פאר sixty א קליינע פישקעלע פאר 65 dollars up to 1300 dollars, ס'גייסט פון certain טייערערע פישן צו more rare brands, ס'איז זייער א טייערע זאך, so די אייער זענען דארט, ס'דא אפילו פיש וואס האלטן די קינדער, מ'האט גערעדט דערפון, יא, sturgeons, איז ס'דא וואס האלטן די אייער ממש אין די מויל. זיי ווייט זיי שווימען ארום זיי האלטן די די אייער ווי בשעת זיי while they're developing literally like in the pouch below the mouth, so ס'איז זיכער דא אייער אפילו ביי די טרייפענע פיש. דאס מאכן איז נאך נישט עכטע caviar but they make like some sort of dip with like caviar. איך פארקויף נאר עכטע policies, I don't know about fakes. פרעגט די גמרא למה לי מומחה? וואס דארף מען האבן ביי די ביעי דגים דווקא פון א מומחה? What's the issue? לבדוק בסימנים זאל מען טשעקן טאמער ס'איז האט א כשר'ע סימון אדער נישט. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כסימני ביעים, אזוי ווי די סימנים פון א איי פון א כשר'ע פייגל, כך סימני דגים אזוי אויך איז די סימן פון פיש. פרעגט די גמרא, סימני דגים סלקא דעתך, גייסטו זאגן ס'האט די זעלבע סימנים ווי א פייגל האט א פיש מיט א מיט א איי פון א פייגל זענען די זעלבע? סימני דגים איתנפא וקשקשת כתיב בהו שטייט אפען אין פסוק מען דארף נישט קיין אנדערע סימנים, so ס'קען נישט זיין דאס מיינט עס, אלא נאר וואס דען כסימני ביעים, אזוי ווי די סימנים פון א פון א איי פון א כשר'ע פייגל, כך סימני עוברי דגים אזוי איז די סימן פון די כשר'ע פיש אייער, אבער מען רעדט וועגן ביידע וועגן אייער, וואס זענען די סימנים פון אייער, ואלו הן סימני ביעים, פון א כשר'ע פייגל, כל שקודרת, איין end איז ברייטער און איין end איז שמאלער, מער אויסגעצויגן, ועגולגלת, די זייטן זענען רינדעכדיג, ראשה אחד כד, איין שפיץ איז ברייט, וראשה אחד צר, איין זייט איז שמאל, דאס איז א סימן תורה אז ס'איז ריין. שני ראשיה חדין, טאמער ביידע זייטן זענען שפיציג, ושני ראשיה כדין, און ביידע זייטן זענען flat, טמאה איז עס טמא. נאך א סימן, ווען דו מאכסט אויף די איי, חלמון, די yellow part, מבחוץ איז אינדרויסן, וחלבון, די inside part, די white part, די yolk איז מבפנים איז פון אינעווייניג, זאלסטו וויסן זיכער טמאה. א סימן צו געדענקן וואס איז די yellow וואס איז די ווייס, חלבון האט חלב אינעווייניג, חלמון איז אזוי ווי א חלמון, חלמון האט די ווערטער lemon inside אזוי ווי yellow, so חלבון מבחוץ, די חלבון איז אינדרויסן, וחלמון מבפנים, די yellow איז אינעווייניג, דעמאלס זאלסטו וויסן טהור אזוי ווי אונזערע אייער, אונזערע chickens, די yellow part ליגט אין די ווייסע part, ווייסטו אז ס'איז ריין. חלבון וחלמון מעורבין זה בזה, טאמער ס'דא דארטן א טשולענט, זו ביעת השרץ, זאלסטו וויסן דאס איז א שרץ. נאר לגבי די פיש פון די אייער פון פיש, די פיש פון אייער, איז יעדע איי וואס איז אויסגעצויגן ווייסט ער אז ס'איז ריין, ס'איז round און אויסגעצויגן ווייסט ער ס'איז ריין. יעדע איי וואס ביידע עקן זענען די זעלבע, אדער ברייט אדער שמאל ווייסט ער זיך עס איז טמא. אבער וואס זעהן מיר פון די ברייתא אז אייער פון פיש האבן סימני טהרה? פארוואס האט רב געזאגט מ'מוז עס קויפן פון א מומחה? לכאורה איז such a easy test צו זעהן טאמער ס'איז כשר'ע אדער נישט. אמר רבא האט רבא געזאגט, כשנמיכי, it's beaten up already, מען קען עס נישט טשעקן, מען קען נישט measure ן, מען קען עס נישט באטראכטן, מילא דארפסטו פארלאזן דווקא פון א מומחה, I guess over time איז שוין שווערער צו זען די סימנים, דעמאלס מעג מען עס נאר קויפן פון א מומחה. זאגט די גמרא לרב בסעיף דמן בירי דאמר סמי מכאן עיבורן, נעם ארויס די עיבורן, ווייל דגים טמאים האבן נישט קיין אייער, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא כסימני ביעים פון א עוף טהור, כך סימני עיבורי דגים האבן די פיש אויכעט אייער, זעה מסתמא די פיש האבן יא אייער, זאגט די גמרא לאו תריצים מתרצת ליה, לא האסטו דען נישט געענטפערט כסימני ביעים פון עוף טהור, כך סימני קרבי דגים אזוי איז אזוי אין די קישקעס פון די כשר'ע פיש, והיכא משכחת ווי זעהן מיר בסימני קרבי דגים שיהא חד וחד, ווי זעהן מיר ביי די סימנים אז איינס זאל זיין שפיציג און איינס זאל זיין ברייט, משכחת לה בשלפוחית, ס'דא א certain פיש that has like a reservoir, it has like a base ווי ס'קען ארייננעמען לופט, די פיש האט א האט עפעס וואס איז similar צו די עוף טהור ווי ס'איז איין זייט איז שמאל און איין זייט איז ברייט. וואס? וועלכע סארט פיש ס'איז? Which word? שלפוחית איז א נאמען פון א פיש that fills up. משיה איז א נאמען, so די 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 like די reservoir of די פיש וואס איז פול מיט לופט. so איינע פון די גרויסע נפלאות הבורא איז, ס'הייסט א אויף ענגליש הייסט עס א swim bladder, ניין א swim bladder, ס'גייט ארויף און אראפ, that's how it goes up and down, it fills itself up with air, נאכדעם קען עס ארויפגיין און אראפגיין, אויף ענגליש הייסט עס כ'קען נישט, don't say I didn't pronounce it right, I didn't even practice, buoyancy, buoyancy, okay close enough, so it's B U O Y A N C Y, ס'גייט ארויף און אראפ, די scuba diving techniques זענען גע base ט אויף די זעלבע זאך, מען פילט אן מיט אקסידזשען גייט מען ארויף צו אראפ, כ'ווייס נישט וועלכע וועג ס'גייט, but ס'איז תלוי אין די חכמה, similar צו די פיש that it fills up with air, I'm not sure which way it goes, טאמער ס'לאזט ארויס צו ס'לאזט אריין וואסער. To go down. Submarines ארבעטן די זעלבע וועג. רוב רוב נפלאות הבורא, רוב היינטיגע inventions זענען גע base ט, טעכנאלאגיעס זענען גע base ט אויף נפלאות הבורא, סיי די scuba diving, think about די airplanes, די די וועג וויאזוי מען האט אויסגע figure ט וויאזוי ס'גייט ארויף און אראפ איז אויך according צו די פייגלעך, די נפלאות הבורא איז די baseline פאר אלע technology. They could have, depends how deep they go. געשטאנען ווייטער, אם אין שם מומחה, זאגט די גמרא, אם אין שם מומחה, טאמער נישטא קיין מומחה און די אייער זענען צעגאנגען, מאי, וואס זאל מען דעמאלס טון? Okay, so האבן מיר יעצט אייער, we don't know what it איז, ס'איז נישטא קיין מומחה, וואס זאל מען טון? אמר רב יהודה כיוון דאמר, איינמאל דער seller זאגט אני מלחתים, איך האב עס אליינס געזאלצן, איך ווייס אז ס'איז ריין, און פון די פיש האב איך ארויסגענומען די קרביים, פון די פיש האב איך ארויסגענומען די אייער, מותרין קען מען זיך פארלאזן אפילו נישט קיין גרויסע מומחה, פארוואס? ווייל יעדע איינער ווייסט די סימנים פון כשר'ע פיש. Now even though א מומחה דארף מען זיין א איינער וואס איז נאמן און מוחזק בכשרות, מיט דעם אלעם אפילו ער איז א עם הארץ גייט ער נישט וועלן זאגן ליגנט, ווייל ער גייט הרג'נען זיין ביזנעס, ווען ער זאגט איי איך האב עס געזאלצן he puts his signature on it, א טשעק, ס'איז מער ווי he has so much to risk, he put his signature on it, I certify it, און איינמאל מ'גייט אים פאקן ביי א ליגנט, he's gonna lose his license, קיינער גייט מער נישט קויפן. ווייל לכאורה דאס איז דווקא ביי א איד, אפילו ער איז א עם הארץ, אבער טאמער האט ער געלייגט א signature קען מען זיך פארלאזן אויף דעם, but א גוי אדער גוי'אישע market, לכאורה קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, פארדעם האט מען געשמועסט ס'דארף האבן א חותם. Now די מחבר אין יורה דעה, סימן פ ג שרייבט, סעיף ז', בפירוש, ישראל, ישראלי שרייבט ער, דאס איז דווקא ביי א איד. אבער די רמא לייגט צו, או עובד כוכבים, אפילו א גוי וואלט מען זיך אויך געקענט פארלאזן if he puts his signature to it, קען מען זיך פארלאזן אויף דעם. די שך לייגט jumps on him און ער פרעגט, וויאזוי קען מען זיך פארלאזן טאמער ס'איז נישטא די סימנים און א גוי פארקויפט עס, איז זיכער אז מ'דארף האבן א חותם, אויב אזוי קען מען זיך נישט פארלאזן לכאורה אויף א גוי. ר' נחמן, וואס? ר' נחמן אמר, די קרביים און די ביעא איז אסור באכילה עד שיאמר אלו דגים ער זאל ווייזן, דאס זענען די פיש ואלו קרביים פון דא האב איך עס גענומען, ממילא again, he's certifying איך האב עס געזאלצט, ס'איז כשר, and he has what to show פון ווי ער האט עס גענומען, דעמאלטס גייט מען זיך פארלאזן אויף אים, otherwise קען מען זיך נישט פארלאזן אויף אים. אורי ליה האט רב יהודה לאדא דיילא, האט רב יהודה גערעדט צו אדא דיילא, אדא דיילא איז אזוי ווי אויף עברית וואלט מען געזאגט catering, יא די שעף, דער וואס גרייט צו די סעודות, האט צוגעגרייט די סעודות, האט געזאגט הלכה למעשה, כיוון דאמר אני מלחתים, איינמאל ער זאגט איך האב עס געזאלצן און עס זענען ריינע פיש, איך האב ארויסגענומען די קרביים, איך האב ארויסגענומען די אייער, מותרין קען מען עס עסן אפילו ער איז נישט קיין מומחה. Now, סתם להלכה למעשה, שלא למעשה, again, איך פסק נישט אבער איך מיין יעדער זאל פרעגן זיין רבי, אבער וואס איז מיט קויפן salmon פון גוי'אישע stores, קען מען זיך פארלאזן אויף דעם אדער נישט? So טאמער ס'איז טאמער ס'איז מיט די skin איז פשוט אז מ'קען עס קויפן, מ'דארף אוועקשניידן די ends ווייל מ'ווייסט נישט מיט וואס מ'האט געשניטן מיט דעם מעסער פארדעם, so ממילא דארף מען אפשניידן די ends און לכאורה קען מען עס עסן. וואס איז מיט fillet? איז די OU שרייבט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. די OU נעמט אן it's not a problem, פארוואס? ווייל די salmon האט אזא unique color וואס מ'קען נישט אויסמישן מיט עפעס אנדערש, און זיי ווייסן אז any נארמאלע מענטש גייט שרייבן אז ס'איז tuna גייט מען זען right away, ממילא קען מען זיך פארלאזן אויף דעם, אבער רוב היימישע פוסקים פארלאזן זיך נישט אויף דעם אויף fillet, but with the skin, ניין, ווייל קען עס זיין אנדערע פיש. די skin gives you the scales, so once you have the scales you good. Fillet. Anyway, דאס איז זיכער מ'דארף אראפשניידן ווי מ'האט געשניטן דארף מען skim ען. אפילו לויט די OU. איך זאג אויב די OU פארלאזט זיך. Okay. Fillet אויכעט? Salmon מיט די skin. מיט די skin איז נישט קיין פראבלעם. דאס זאגט ער, איך האב דאס אויך געזאגט, פאר דעם פארלאזט זיך די OU אויף salmon אפילו fillet, since נו. Okay. צבי יהודה זאגט נאך פון א משגיח אז היינטיגע צייטן אפילו די salmon איז אויך קען מען זיך אויך נישט פארלאזן אויף די color ווייל זיי שפילן ארום מיט די coloring. They add coloring. Baby salmon is more pink and whatever. מ'קען אריינמישן אנדערע מינים און just food coloring. Okay. געשטאנען ווייטער אין די משנה. ס'האט אזוי ווי א fingerprint, די פיש האט אזוי ווי א fingerprint א design, right? אזוי ווי א, ס'האט א, דאס קען, דאס קען אויך part פון די סימנים, די salmon האט א unique, unique design, ס'איז שווער אויסצומישן, okay. Okay, ואלו של חילתות, אז א שארפע vegetable וואס די בלעטל דערפון איז נישט קיין פראבלעם, so מ'קען עס עסן, די חידוש איז מ'האט נישט מורא אז קען זיין מ'האט גענוצט די מעסער דא מיט א טרייפענע זאך און should be a problem, ניין, די בלעטלעך קען מען עסן, פרעגט גמרא פשיטא, אוודאי קען מען עסן די בלעטלעך, די משנה האט געזאגט אז דווקא ווי ס'איז דא שטיקלעך איז א פראבלעם, but ווען דו שניידסט עס מיט א מעסער און ס'איז דא פעטס פון דעם דאמאלס דארפסטו מורא האבן, but די בלעטל אליינס דארפסט נישט האבן קיין מעסער פאר דעם, פארוואס זאל זיין א הוה אמינא ס'זאל זיין אסור? זאגט די גמרא לא נצרכא אלא לקרוטין שבה, we find small pieces on די בלעטלעך. ס'איז מהו דתימא ניחוש דילמא מייתי מערב ביה, קען זיין ער האט געשניטן די שטיקלעך ערגעץ אנדערש און האט עס אריינגעלייגט אין די salad מיט די בלעטלעך, אויב אזוי זאל עס זיין אסור, קא משמע לן ניין, דהא אישתרוקי הוא דאשתריק ואתי בהדה, ס'איז אראפגעפאלן שטיקלעך פון די בלעטלעך איז געווען קליינע שטיקלעך און עס איז אריינגעפאלן דארט, דארפסט נישט מורא האבן אז ער האט אריינגעברענגט פון די טרייפענע סחורה אריינגערוקט אריין אין די salad. ס'איז מיט די בלעטלעך קענסט דיך פארלאזן אז ס'איז געווען קליינע שטיקלעך ממילא מעגסטו עס עסן. געשטאנען די משנה וזיתי גלוסקאות המגולגלין, די לאטקעס פון זיתים that are round קען מען זיך פארלאזן, פרעגט די גמרא פשיטא, וואס איז דא חושש צו זיין? זאגט די גמרא לא נצרכא, די חידוש איז, אף על גב דרפי טבא, ס'איז ממש אזוי ווייך אז מ'כאפט עס אן, מ'כאפט אן די olive, פאלט ארויס די pit right away, גראדע איינע פון די סימנים פון א שלימה פאר לחם משנה, ס'דא א crack אין די חלה, איז עס א שלימה אדער נישט? די טעסט וואס מען שרייבט וואס די פוסקים שרייבן, טאמער די כאפסט אן איין end און די אנדערע שטיקל פאלט נישט אראפ, I guess מ'דארף אנכאפן די קלענערע end, דאמאלס איז א סימן אז ס'איז נאך אלץ considered א שלימה. So זאג איך, כאפ אן די קלענערע, עסטו האבן א גוטע ראיה. So מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען אז ס'איז אזוי ווייעך מסתמא חמרא רמי האט אריינגעלייגט וויין, קא משמע לן לאט מיך הערן נע מ'דארף נישט מורא האבן, אלא הני מחמת משחא הוא דרפי ס'איז געווארן אזוי ווייך וועגן די natural oil פון אינעווייניג נישט ווייל ער האט ארויפגעגאסן וויין, ממילא איז נישט קיין שאלה. געשטאנען ווייטער אין די משנה א שיטה וואס דינגט זיך אויף דעם, ורבי יוסי אומר משלוחין אסורין, פרעגט די גמרא היכי דמי משלוחין, אמר רבי יוסי בר חנינא כל שאוחזו בידו וגרעינו אותו נשמטת, טאמער ס'איז אזוי ווייך אז די pit גייט ארויספאלן, היות ס'איז אזוי ווייך האלט רבי יוסי האט זיכער אריינגעלייגט וויין, ממילא קען מען נישט מיקל זיין. האבן א מחלוקת. געשטאנען די משנה החגבין הבאין, די היישעריקן וואס קומען פון די baskets דארט אין front פון די store איז אסור, די וואס קומען פון די פון די מחסן פון די storage room איז מותר. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. החגבין, די היישעריקן והקפריסין, די קפריס fruits, והקפליטות איז leek, הבאין מן האוצר ומן ההפסק, צוויי different levels פון א warehouse צו א storage room, און מן הספינה פון א שיף פון גוים, מותרין קען מען עס עסן באכילה. So היות מען קאכט עס און מען לאזט עס ליגן אין פארשידענע preservatives, even though עס איז נישטא קיין שאלה פון בישול עכו"ם פארוואס ווייל מען קען עס עסן אפילו אן בישול עכו"ם קען עס עסן רויערהייט, אזוי אויך נישטא קיין פראבלעם וועגן גיעולי עובד כוכבים ווייל די טעם וואס פון די אנדערע זאכן גייען אריינקומען דערין גייט עס נאר קאליע מאכן, ס'איז נושא טעם לפגם it's not a problem. So הנמכרין בקטלויזית אויב מען פארקויפט עס אין די מארק לפני החנווני אין front פון די store, אסורין, פארוואס נישט מזלף יין עליהן, פארוואס ס'זאל אויסזען פריש עס זאל אויסזען זאפטיג גיבסטו ארויס אביסל וויין, וכן יין. תפוחים, די apple juice, שלא עובדי כוכבים הבאים מן האוצר, וואס קומען פון די warehouse מן ההפסק פון די cellar, מן הסלילה מותרין, מעג מען עסן, אבער הנמכר בקטלא וואס מען קויפט אין די מארק אין front פון די store, אסור, מפני שמערבין בו יין, ווייל מען מישט אויס וויין. היות די יין דארט איז געווען אזוי ביליג, די apple cider איז געווען סאך טייערער, פלעגט מען לוינען צו preserve ן די פרוכט מיט ארויפגיסן אביסעלע וויין, און דאס האט עס געמאכט אויסזען פריש. מה שאין כן ווען דו לייגסט עס אין די warehouse, גייסטו אריינלייגן אין די dungeon דארטן אין די cellar, גייסטו אריינלייגן די וויין, די וויין גייט קאליע מאכן. So זעהן מיר דא אז וויין איז געווען ביליגער ווי apple cider, was the most common thing, יעדער האט געהאט א וויינגארטן אינדרויסן, יעדער האט געהאט וויין, ס'איז געווען ביליגער. כ'דענק כ'בין אנגעקומען קיין דובאי האט מען אויסגערופן, and now for the first time in your life you can enjoy gasoline that's cheaper than water. אזא בחינה ווי דא, די וויין איז געווען ביליגער ווי די oil, די oil, די apple cider, די apple cider איז געווען סאך טייערער. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. פעם אחת חש רבי במעיו, רבי האט געהאט געפערליכע בויך ווייטאג, אמר האט ער געזאגט, כלום יש אדם שיודע, anybody ווייסט יין תפוחים, apple cider, של עובדי כוכבים, אסור או מותר, ער האט געוואוסט אז ס'איז א רפואה, האט ער געוואוסט מ'קען נאר קויפן ביי די גוים, איז עס מותר אדער אסור? אמר לפניו רבי ישמעאל ברבי יוסי, האט רבי ישמעאל ברבי יוסי געזאגט, פעם אחת חש אבא במעיו, די טאטע רבי יוסי האט אמאל געהאט געפערליכע בויך ווייטאג, והביאו לו יין תפוחים של עובדי כוכבים, של שבעים שנה, מ'האט אים געגעבן אלטע אלטע antique apple cider, 70 יאר אלט, ושתה, ער האט עס געטרינקען ונתרפא און געווארן אויסגעהיילט. אמר לו, האט רבי געזאגט צו רבי ישמעאל ברבי יוסי, כל כך היה בידך, האסט געהאט אזעלכע וויכטיגע information, ואתה מצערני, האסט מיר נישט געוואלט share ן די information, בדקו ומצאו עובד כוכבים, זענען ארויסגעגאנגען אויף א search, עובד כוכבים אחד שהיו לו שלוש מאות גרבי יין של תפוחים של שבעים שנה, געהאט 300 barrels פון apple cider פון 70 יאר, ושתה, און רבי האט עס געטרינקען, ונתרפא, ער האט זיך אויסגעהיילט. אמר האט רבי געזאגט, ברוך המקום שמסר עולמו לשומרים, וואויל איז די גרויסע באשעפער, געבענטשט דער באשעפער, אז ער האט איבערגעגעבן די וועלט פאר שומרים, ער האט איבערגעלאזט די, אריינגעלייגט א joke אין קאפ פון די אראבער, ער זאל אוועקלייגן א barrel פאר 70 יאר. דער נארישער גוי זאל האבן א השגה אוועקצולייגן פאר 70 יאר, ס'איז נאר געווען לטוב וסוף, ווייל ער האט געדארפט האבן א רפואה, ברוך המקום שמסר עולמו לשומרים. Why don't they use this as their catchphrase? So דער רמב"ם אין די הקדמה צו פירוש המשניות שרייבט, די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן נאר פאר ערליכע אידן עובדי השם. האט ער געזאגט ס'איז מעגליך א מענטש זאל בויען א פאלאץ, א beautiful פאלאץ, invest ן אוצרות זהב, אלץ פארוואס אז באחרית הימים ס'וועט דורכגיין 70 יאר וועט אדורכגיין עפעס א איש חסיד און ער גייט זיך אפקילן די shade פון די בילדינג. ס'האט זיך געלוינט דער מענטש זאל פאר 10 יאר בויען א פאלאץ, אריינלייגן multiple mic systems אז בשעת א איד לענט זיך אן דארטן זאל ער קענען enjoy ען די music, ווייל די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן נאר פאר א איד. ער ברענגט מעגליך א מענטש זאל איינפלאנצן גאנצע וויינגערטנער סתם אז א ערליכע איד זאל קענען קויפן אביסעלע וויין לרפואה. רבי אביגדור מילער פלעגט מאריך זיין זייער שטארק אז די גאנצע וועלט איז באשאפן געווארן נאר פאר ערליכע אידן. ער זאגט anybody that doesn't like it doesn't have to come and listen. This is how it is, this is the truth און פערטיג. און דער וואס קומט דא אהער אז הערן confirmation אויף זיינע אייגענע שיטות איז אין the wrong place, he might as well leave, he's not at the right place. געשטאנען ווייטער אין די משנה, וכן לתרומה. ס'איז דא א חילוק צווישן פירות וואס מ'האט פארקויפט אין front פון די store אדער וואס קומט פון די warehouse. מאי וכן לתרומה? אמר רב ששת, וכן לכהן החשוד למכור תרומה לשם חולין. א כהן וואס איז דא ארויס rumors אז ער גייט פארקויפן תרומה אלץ חולין. In other words, די market פאר חולין איז סאך גרעסער ווייל ס'איז סאך מער מענטשן וואס קענען קויפן חולין. Versus תרומה איז נאר unique, exclusive נאר פאר כהנים, לפניו טאמער ס'איז אין front פון די store, הוא דאתא איז אסור ווייל מ'האט מורא ס'איז תרומה. אבל הבא מן האוצר טאמער ס'קומט פון די אוצר מן ההפסק פון די reserves, מן הסלילה פון די שיפן, מותר איז עס מותר, ווייל רסיסא מרסיס ער וויל נישט זאגן קיין ליגנט ער וויל נישט קאליע מאכן, סבא ער האט מורא, שמעו בי רבנן די רבנן וועלן הערן אז ער האט אויסגעטוישט די סחורה, און מפסיד ליה מיניה מ'וועט אים קאליע מאכן די גאנצע shipment, די גאנצע batch מ'וועט אלעס לייגן אין די garbage, און ממילא גייט עס נישט טון, קען מען זיך פארלאזן אויף דעם, און מיט דעם ענדיגן מיר די הלכות שבין ישראל לעמים, פון דא און ווייטער גייט מען רעדן וועגן עבודה זרה אליינס, חוץ פון סוף פון די מסכתא עט נאך אלץ זיין א סוגיא פון יין נסך, און אן עט נאט שיעור, הדרן עלך אין מעמידין, הדרן עלך אין מעמידין, הדרן עלך אין מעמידין. די פרשה האט Mister מינצלעס דערמאנט, האט דער אייבערשטער געזאגט צו די אידן וועגן בני עמון, ער האט געזאגט אל תצורם ואל תתגר בם מלחמה, מען זאל נישט מאכן קיין צרות און מען זאל זיך נישט אריינגיין אין מלחמה מיט זיי, שלאג זיך נישט מיט זיי. רבי בנימין ראבינאוויטש פון די עדה האט נאכגעזאגט בשם די ריזשינער זכותו יגן עלינו, אז דער פסוק וויל אונז לערנען אסאך מאל אסאך אסאך מחלוקת'ן קומען פון דעם וואס מען מיינט יענער האט געזאגט, מען מיינט יענער האט געוואלט זאגן, מען מיינט יענער האט געטראכט, א bunch of theories, מען בויט בנינים, מען מאכט חרוב שטעט, אלץ ווייל מען האט געמיינט, ווייל מען ווייסט אז מען מיינט, און מען מיינט אז מען ווייסט אז יענער האט עפעס געוואלט. האט ער געזאגט אל תצורם, זיי דיך נישט מצער, מיין נישט אז יענער וויל עפעס טון, יענער גייט עפעס טון, מאך נישט קיין דמיונות און חלומות, און דורך דעם וועט זיין אל תסגר בם, וועסט נישט אריינגיין אין מלחמה מיט דיינע חברים, עס מונע זיין אסאך מחלוקת, אסאך קנאת חינם, ווי מער אין די טעג לאמיר זיך מחזק זיין מיט דעם, די אייבערשטער זאל העלפן בקרוב בימינו, זאל מען זוכה זיין ביאת משיח צו גיין במהרה בימינו אמן.